Sekarang kita masuki dalam sesi tanya jawab. Yang ingin bertanya langsung, kami persilakan. Juga kami menunggu pertanyaan lewat SMS atau lewat WA di 085260719381. Pertanyaan yang pertama, Abi yang kami muliakan, bagaimana pendapat Abi tentang pengajian MPTT yang sekarang ini kegiatan mereka, baik ratib siribèe atau pembahasan dalam materi atau dalam pengajian atau dalam dakwah mereka bisa meresahkan masyarakat. Misalnya, huwa pada kalimat qul huwallahu ahad marja'nya kepada Muhammad atau insan kamil. Kemudian, bila sudah tersebut nama dalam hati pimpinan mereka, sehingga bisa tidak mendapat sakratul maut, tidak mendapat azab kubur, dan tidak melalui sirat. Mohon penjelasan dari Abi. Terima kasih. Mungkin nyan kan hana payah meutajaweueb lé, ya kan? Sama-sama kaum phom, ya kan? Karena di mana-mana ada pengajian, tetap sabe-sabe na pertanyaan nyan dan na jawaban. Dan itu pun karena nyan kan pertikaian, adakala kontroversi orang-orang besar, ya, yang mungkin han selesai ngon lôn, ya kan? Han selesai ngon lôn. Tapi tanyoe terlepas komunitas peue mantong, dan geutanyoe adalah sebagaimana nyang ka lheueh neusampaikan lé gurée-gurée, tauhid lé geutanyoe adalah tauhid sifat. Artinya, kita mengenal Allah Subhanahu wa Taala lewat sifat-sifat yang wajib pada Allah, lewat sifat-sifat yang mustahil pada Allah, dan lewat sifat-sifat yang jaiz pada Allah. Adapun keu teuntang masalah na komunitas uroe nyoe, nyang mungkin geutanyoe agak gharib, hai hawa soe nyang hana hawa pri nyang teukubu ilée. Nyoe mita tanyong lam meuseujid nyoe babandum soe nyang, ci tunyok jaroe nyang hawa keu pri nyang teukubu. Banbandum pri hawa pri nyang teukubu. Meunyo tatunyok jaroe soe nyang hawa lewat siratal mustaqim. Mandum-mandum geutanyoe hawa lewat siratal mustaqim. Ya. Teuma peue seumudahnya geutanyoe akan pri adeueb kubu? Peue seumudahnya geutanyoe akan lewat siratal mustaqim tersebut? Hana seumudahnya, ya. Oh, na ureuëng uroe nyoe nyang yakin keu ata nyan. Peue keu masyru' hana tateupeue sit ya Abi kah? Tapi nyang ka jeulaih, hana batée jirat nyang pri nyang teukubu. Hana ija kafan nyang pri nyang teukubu. Hana boh musabah nyang jeuet ngon boh musabah nyan lewat tajak siratal mustaqim nyan, hana, ya. Meuseu singoh na trok ureuëng keunoe geujak meukat batée jirat pri nyang teukubu. Nyan bék neubloe. Ka meunan? Ha. Teukeudi na ureuëng peugah nyoe na ija kafan, meuhai bacut, tapi pri nyang teukubu, hana ija kafan pri nyang teukubu. Teuma kana geutanyoe uroe nyoe bak hawa-hawa that pri keu adeueb kubu, meurôh meubloe teuk batée-batée jirat meuhai. Padahai hana meuhai batée jirat nyan. Ada lam krueng batèe ilik nyang ka 15 ribèe sineuk, ha, saboh. Saboh dam juta teungoh. Ka trok keunoe Peureulak. Ha. Hana nyan. Ha. Nyang na jaminan ureuëng nyang hana dihimpit oleh kubur adalah peurumoh Abu Thalib, makciknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena watèe geupeutreun Fatimah, itulah peurumoh Abu Thalib, makciknya Rasulullah, neutreun droeneuh Rasulullah dan neupeulimbot lé Rasulullah deungon pakaian Rasulullah. Nyan nyang kana jaminan hana dihimpit lé kubu. Laén hana. Ha. Teuma karena geutanyoe uroe nyoe dunia instan, ingin potong kompas, bukan lewat proses-proses, hawa keu cara bagah-bagah, rumoh abloe teuh batèe jirab pri anteuk kubu. Itu berita bohong. Hai meunyo taneuk peubuet geutanyoe uroe nyoe lagot. Ka? Lagot. Hana susah that, ya. Tamita ju batèe jirat meudua boh moto dam, taruwah ju bak kubu ayah rahmatullah alaih, tapromosi ju bak ureuëng. Ini batu nisan kubu ayah Leugeue. Insya Allah pri anteuk kubu. Han sép barang batèe jirat nyan. Teuma na haleue tapajoh péng lagot batèe jirat nyan, nyoe keuh nyang masalah. Tamita batèe keulapa taruwah ju bak kubu Sultan Alaiddin Syah. Tapeugah laju tapromosi bak ureuëng bahwa ini batu nisan Sultan Alaiddin Syah. Insya Allah lewat azab kubur, lewat siratal mustaqim. Dengan harga satu pasang 250.000. Han sép barang cit. Teuma na haleue tapajoh yum batèe jirat, nyoe masalah cit. Hana haleue pajoh karena nyang teumeungeut nai. Jadi maka geutanyoe bèk tertipu ngon batèe jirat dan ija kafan pri anteuk kubu, hana nyan. Teuma na ureuëng lakoe ka keunan, nyang ka lagèe ureuëng galak keu kaya bloe buntut cit. Karena geutanyoe kan mandum-mandum potong kompas, ingin instan. Hawa kaya bloe buntut, hawa kaya meujudi. Tapi kan hana teori bisnis bahwa judi itu akan kaya. Hana teori bisnis bahwa judi itu adalah solusi untuk kaya. Begitu juga hana teori agama bahwa batèe jirat nyan pri anteuk kubu. Hana teori agama bahwa ija kafan nyan pri anteuk kubu, hana. Rasulullah kan geutanda sagai, bahkan lôn tanda neucok batèe neupeuduek bak kuburan, lôn tanda deungon batèe nyoe seuluruh kuburan keuluwarga-keuluwarga lôn. Sunnah, hana masalah pri anteuk kubu. Maka mangat that, bloe batèe jirat inong teupeu dak. Ka meuhai-meuhai keudeh pri anteuk kubu. Kon nyang berita bohong ah. Ka? Hana teori agama bahwa na geutanyoe lam ingatan ureuëng pri anteuk kubu, hana. Maka tanyoe jangan termakan. Batu nisan lewat azab kubur itu tidak ada. Kain kafan pri anteuk kubu ya hana. Hana jaminan, nah. Terima kasih. Seorang anak gadis dipaksa oleh ayahnya untuk dinikahi dengan seorang duda tua, yang anaknya juga lebih tua daripada anak gadis ini. Bagaimana hukumnya jika si anak gadis itu menolaknya, dan bagaimana hukum ayah yang memaksanya? Hana seukufu abi. Geujok aneuk keu hana seukufu. Wali na dua, na wali mujbir, na nyang kon wali mujbir, kah? Wali mujbir, ayah bagi si aneuk nyan adakala nek. Hal nyan kait lé wali mujbir, nyang peurtama nyang wali nyan ayah adakala nek, alheuh nyan aneuk nyan adakala cuco nyan adalah bikir. Tapi meunyoe nyang jeuet keu wali kon ayah dan kon nek, yaitu abang, adakala wali-wali akrab nyang laén, maka itu bukan wali mujbir. Adakala memang nyang wali nyoe ayah dan nek, tapi aneuk nyan adalah bukan bikir, saib. Artinya saib, aneuk nyan ka lheueh pernah watak dalam nikah nyang sahih. Meunyoe watak bukan dalam nikah nyang sahih, nyan hana kira. Artinya, meunyoe wali mujbir jeuet geupaksa aneuk. Artinya, jeuet geupaksa aneuk, jeuet geupeukawen tanpa seizin aneuk. Dan hana geusyaratkan pada wali mujbir adalah untuk sah nikah lakée idin bak aneuk. Tapi meunyoe wali nyan bukan wali mujbir, adakala kon wali mujbir nyang jeuet keu wali kon ayah dan kon nek, adakala nyang jeuet keu wali nyan adalah nyoe ayah dan nek, tapi aneuk nyoe adalah janda, syarat sah nikah beuna idin nyang sareh daripada aneuk. Ha, meunan. Maka meunyoe nyoe cerita lagée Abi peugah bunoe, meunyoe memang nyang jeuet keupada wali adalah wali mujbir, artinya ayah si inong tersebut, dan aneuk nyan juga bikir gohlom pernah watak dalam nikah nyang sahih, maka hana geusyaratkan beuna izin. Keu masalah tuha muda, itu bukan ukuran sekufu. Hai bunoe cerita kana linto barô aneuk geuh nyan duda. Bahkan aneuk linto barô nyan ka sadum ngon calon dara barô-barô nyoe. Umur bukan tolak ukur adalah masalah kafaah. Masalah kafaah hana cikot masalah umu. Masalah kafaah adalah masalah nasab. Antara nasab nyang mulia deungon nyang hana mulia hana kafaah. Di antara ureuëng nyang profesi keureuja geuh nyan hina deungon profesi nyang keureuja mulia hana kafaah. Keu masalah umu hana masalah. Daleh pih geutanyoe ureuëng agam adak pih ka utok, insya Allah maséh meunan. Tanyoe ka hana bataih tanyoe ureuëng agam. Ureuëng inong, ya watée 40 biasa jih hana lé aneuk miet. Tanyoe ureuëng agam, adak meuseureutoh pih insya Allah na. Hana ukuran. Ya, maka geupaksa lé sidroe ayah adalah mantong dalam koridor droe. Mantong punya dalam otoritas geuh nyan, ya. Na hak geuh nyan. Na hak kada aneuk nyang pertama ilée, aneuk sendiri dan mantong bikir, geuh nyan juga ayah dan wali mujbir. Maka sah nikah. Na dosa ureuëng chik geupaksa, si ata geuh nyan nyang kiban dosa. Aneuk teukeudi hana diikuti, durhaka. Nyan meudah. Terima kasih. Yang bertanya, pertanyaan nyan berarti dak ngeupeukawen ngon ureuëng tuha jeuet. Ya. Ma masalah hana galak nyan huköm dudoe nyoe. Galak keudroe deh. Keu masalah hana galak, na nyang teuh galak dudoe hana galak geuli. Ya kan? Terima kasih. Pertanyaan yang ketiga, Assalamualaikum Abi. Kami ingin bertanya bagaimana surga anak perempuan yang sudah nikah terhadap ibu dan bagaimana surga anak lelaki yang sudah menikah terhadap ibu. Siapa yang paling berhak untuk mengurusnya menurut ajaran Islam? Na aneuk inong ka lheueh meunikah, mak hana soe urus. Kemudian na aneuk agam ka lheueh meunikah cit, hana soe urus mak. Soe nyang berhak? Nyoe sang meunan pertanyaan, maksud pertanyaan. Soe nyang leubeh berhak mengurus mak? Karena surga anak di bawah telapak kaki ibu. Mungkin pertanyaan nyoe meunan maksud Abi. Di masalah birrul walidain, ya? Ya. Masalah berbakti terhadap dua orang tua. Ya. "Man sarrahu ayyusa'a fi rizqih falyabirra walidih," Rasulullah. Nah, siapa yang ingin neumudahkan rezeki lé Allah, maka hendak berbakti ia terhadap dua orang tuanya. "La yadkhulul jannah salasah," tidak akan masuk syurga tiga kelompok manusia, maka salah saboh daripada tiga kelompok tersebut aqul walidain, orang yang durhaka terhadap dua orang tuanya. Maka meunyoe nyan aneuëk bandua, mandua aneuëk geuhnyan dan jih, dan ureuëng nyan adalah mak mandua ureuëng nyan, pane na beda teuma. Soe beurhak di antara aneuëk inong aneuëk agam. Berbakti kepada dua orang tua, hana nyang leubeh utama hak, bandua beurhak. Teuma kana beureumasalah nyoe nyang inong nyoe peurumoh gob sagai masalah jih. Nyang lakoe nyoe adalah, bukan, nyang inong nyoe peurumoh gob, nyang lakoe nyoe, nyang ureuëng agam nyoe lakoe gob, ka nyan sagai. Adapun meunyoe teuntang beurhak untuk mengurus berbakti terhadap dua orang tua nyoe hana beda di antara inong agam. Mandua hak. Ya. Kareuna nyoe keundala saboh, kareuna nyoe peurumoh gob, nyoe sidroe lakoe gob, nyan mantong eunteuk. Ya, nyan mantong. Artinya, ya, karena juga lé ureuëng inong nyoe yang pertama berbakti kepada dua orang tua dan juga geuhnyan harus siap untuk melayani suaminya. Juga nyang agam nyoe wajéb juga geuhnyan berbakti terhadap orang tua dan juga ada kewajiban-kewajiban rumah tangga. Nyan kiban nyang lapangan maséng-maséng nyan. Nyang hak saban. Saban-saban ureuëng chik, saban-saban aneuëk nyan. Saban hana beda. Kepada aneuëk agam. Hana. Kon iduek pada manzilah ayah aneuëk agam. Kon. Karena beurhak manzilah ayah, tateukeudi manzilah ayah. Ayah nyang nyoe, meunyoe takira ngon ureuëng inong lakoe. Meuseu tateukeudi adalah kareuna agam pada manzilah ayah awak nyoe. Nyoe kan cerita berhubungan berbakti terhadap ibu. Meunyoe tanisbah di antara ayah keu ureuëng inong nyan kon ibu. Peurumoh keuh. Nyoe peurumoh peureulée tauroh that. Pane na berbakti keu peurumoh. Nah, maka tetap dia adalah posisi anak. Ini anak tidak beda di antara laki-laki dan perempuan. Sama-sama berhak untuk berbakti terhadap dua orang tuanya. Terima kasih. Pertanyaan yang keempat, Abi yang mulia, enggan wali atau enggan ayah menikahkan anaknya, kemudian dinikahkan oleh wali lainnya. Bagaimana pernikahan tersebut? Sah atau tidak sah? Masalah enggan wali. Limong boh peukara nyang geusegera lam agama, kan? Wa fit ta'anni salamah, wa fil ajalin nadamah. Pada hati-hati, pelan-pelan akan selamat, pada buru-buru akan menyesal. Artinya, agama selalu menganjurkan adalah hati-hati dan pelan-pelan. Tapi limong boh peukara nyoe geuyue buru. Artinya geuyue segera. Maka dari limong boh nyan teumasok peukawen aneuëk. Nah, bayeue utang, taubat, bayeue utang, peumulia jamé, peukawen aneuëk. Peue saboh teuk? Tajik manyét, nah? Ya, tajik manyét. Maka peukawen aneuëk nyoe salah saboh daripada limong boh peukara nyang geuyue segera lam agama. Apabila memang aneuëk ka na ureuëng lakée, geuyue peukawen, geuyue peunikah. Bék dang lheueh seuleusai nyoe, seuleusai jih, ka meunan. Eunteuk han seuleusai meusaboh pih. Biasa tanyoe, dang seuleusai nyoe, seuleusai jih, lheueh buet meusaboh hana seuleusai. Ka payah tamong dudoe bak preh-preh dan seuleusai. Jadi, karena nyan kewajiban seorang wali menikahkan anak yang anak perempuannya, maka seandainya wali tidak mau menikahkannya, maka wali itu fasik. Ngon peue fasik wali nyan? Deungon sabab han geutem peunikah aneuëk. Apabila aneuëk geuhnyan deungon lakoe nyan seukufu, tapi meunyo hana geutem peunikah kareuna hana seukufu, nyan han fasik. Karena masalah kafaah itu adalah hak wali. Alheuh nyan han geutem peunikah karena han geutem peunikah lé wali nyang peudahai linto barô ngon da barô seukufu, patéh. Tapi meunyo hana geupeunikah karena hana seukufu, nyan hana pasék wali. Adakala han geutem peunikah lé wali ngon lakoe nyang seukufu karena na laén nyang leubeh seukufu daripada nyan. Pilihan droe geuh wali nyang leubeh seukufu daripada pilihan aneuk geuh. Nyan juga han pasék cit. Ka meunan? Ya, maka apabila han geutem peunikah aneuk geuh lé wali, maka paséklah geuhnyan. Kiban cara beurtaubat? Beurtaubat geuhnyan deungon geupeunikah aneuk. Pasék geuhnyan deungon sabab han geutem peunikah aneuk, geutaubat peunikah aneuk. Lagée pasék ureuëng tinggai seumayang, taubat kada seumayang. Ka meunan? Ha. Teuma, watée ka pasék wali, pakon pasék? Deungon sabab han geutem peunikah aneuk. Beurati wujud wali saban seperti hana. Na wali ngon hana, pas meunyoe wali pasék, na saban lagée tan. Watée ka hana saban lagée hana, maka berpindahlah kepada akrab. Artinya berpindah kepada abangnya dara baru, adakala adiknya dara baru nyang ka balek. Hana nyan berpindah kepada paman, hana nyan berpindah kepada aneuk kumun, hana nyan berpindah kepada sepupu. Hana, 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 adakala na juga pasék. Nyan berpindah kepada kadhi. Ka meunan? Teuma enggan wali daripada menikahkan anaknya, nyoe kon lagée keujadian geutanyoe biasa uroe nyoe. Nyoe peue ka kajak keunoe, han geutem peunikah lé abu ulôn tiga. Barô tahkok wali meuenggan, artinya han geutem peunikah aneuk sehingga geuhnyan jeuet keu pasék, sesudah geuhnyan geupanggil oleh kadhi. Beudôh aneuk lapor bak kadhi, "Keuadaan wali lôn lagée nyoe, peudahai lôn pasangan ka na dumpeue dan seukufu, dan bak ayah pih hana pilihan nyang leubeh seukufu daripada pilihan lôn." Geuhôi. Alheuh geuhôi lé kadhi geukheun, "Nyoe pat asiak gata." Ha, seudangkan dara barô, linto barô ka na. Ha, ci peunikah. Han item cit, nyan barô geukheun wali tidak mau menikahkan anaknya dan paséklah wali dengan sebab tidak menikahkan anaknya. Inan kheueh wali pasék saban lagée hana. Jadi barô na keupastian adalah wali han geutem, alheuh geuhôi lé kadhi. Meunyo peugah-peugah sagai kon. Alheuh geuhôi lé kadhi, keu kadhi nyoe pat dara linto peukheun, nyoe pat sinyak droe linto barô ka na. Lôn telepon ci peunikah. Han geutem cit ngotot. Nyan barô geukheun tidak mau. Meunyo gohlom geuhôi lé kadhi nyan kon nyan. Ha, lheuh geuhôi lé pihak berwenang han geutem, barô nyoe han geutem. Geupeugah-peugah sagai han geutem, han geutem, nyan kon. Apakah dengan tanpa izin wali bisa berpindah nikah kepada wali hakim karena alasan si wali han geutem peunikah nyan aneuk durhaka? Saboh masa aneuk nyan tukang peucre ma ngon yah, mengadu kepada pengadilan syariah bahwa aneuk nyoe nyang tukang aju keu pengadilan syariah untuk pasah yah. Jadi ilap yah watée saat peunikah, hana kupeunikah keu mah keuh. Ya, jadi apakah tanpa geuizin lé wali bisa berpindah nikah nyan kepada wali hakim? Alasan han geupeunikah meunoe karena jih tukang peucre ma ngon yah. Geuhnyan deukeue cinta mantong keu ma, ibeudôh aneuk jak peupasah yah ngon ma. Alasan han geutem peunikah karena kah aneuk durhaka. Tukang peupisah lôn ngon ma keuh. Ka komplikasi that, oh. Eh? Han geutem meunikah. Apakah tanpa izin wali jeuet geunikah lé keu aked? Dan menurut hukum negara, tanpa ada izin wali keu aked geupeunikah ureuëng idrop. Dan idenda 5 juta. Nyang ho taba aneuëk nyan deuh. Inoe kan perjalanan u likot nyoe fenomena hana peureulée takalon nyoe. Peue seubab bahwa hana geupeunikah, peue kareuna hana galak geujameun, peue kala durhaka, jih tukang cue péng, nyoe ka hana geukalon. Nyang pokoknya nyoe aneuëk dara nyoe aneuëk geuhnyan. Dan kana linto barô, nyang linto barô nyoe adalah seukufu. Dan hana nyang geucadang lé ayah nyang leubeh seukufu daripada ata nyang kana. Dan ka lheueh geuhôi lé kadhi geuyue peunikah juga han geutem. Takok pasék, selesai. Watée ka takok pasék, geuhnyan tidak bisa jadi wali. Geuidin hana geuidin hana fungsi lé idin geuhnyan. Adak hana geuidin bak gob pih hana meudaleh, geuidin pih hana fungsi idin geuhnyan. Pakon? Karena geuhnyan tidak hak jadi wali. Han seb kriteria wali nyan pasék. Meunan. Watée kana wali pasék, na saban lagée hana. Maka berpindahlah kepada wali yang akrab. Berpindah ke abang dara barô, indok barô. Hana, hana, hana. Hana, hana, hana bandum. Ho nyang tapeutreun tan. Dakala na, tapi lagée haba meunan cit. Nyan kon as-sultanu waliyu man la waliyalah. Nyan kon cerita masalah idin otomatis. Adak hana geuidin lé geuhnyan, teutap nyan wali, meuhana wali akhas, teutap wali am. Hana juga masalah idin. Ka lheueh peunikah, geutuntot teuma. Kan nyoe cerita agama ilée. Nyoe keujadian Nabi. Ha. Ka lheueh cerita geutuntot. Agama ilée bahwa nikah jih sah, éh dua jih legal. Kan nyan masalah jih. Aneuëk nyan terhormat. Keu masalah na ureuëng le péng dudoe geujak proses, nyoe laén bah. Ya kah? Ha, putra keuneuk gugat lagée nyan. Ka gugat geuh nyan bahwa hana geubi idin untuk peunikah, keupeue jak peunikah. Maka di kuaket jinoe han geujeuet peunikah tanpa ada izin karena resiko undang-undang negara idrop. Han geujeuet peunikah cit. Nyang hana idin han geujeuet peunikah. Kiban? Oh, nyang pat, nyang pat biasa. Ah, kiban? Nyan inan lagèe. Tapi meunyoe kana putusan pengadilan, lheueh tapeunikah nyan han jeuet droe kokét. Ha, ada jalan. Ha. Cuma nyan bèk serta-merta jak aju bak kuakét. Nyoe lôn yah ku han geutem, nyoe droeneuh ka kuali ju. Nyan kamoe tolak. Karena na prosedur yang harus ditempuh. Ada jalan keluar yang sudah dibuat oleh negara. Cuma inoe masalah, jalan keluar nyang kana, masyarakat cenderung keluar jalan. Itu yang masalah. Sehingga musibah ureueng laén. Mangat jih musibah ureueng laén. Nyoe nyang masalah. Ya. Jadi nyaman, ada jalan keluar, ada solusi menurut negara juga. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Berarti menurut nyoe ka po piasan kah? Na cara hana proses, tapi bèk proses kuakét sagai. Berarti lé kuaket geudampingi ureuëng nyoe keu mahkamah syariah untuk membuktikan beutôi-beutôi bahwa wali dienggan. Hai tem meunikah. Jadi keputusan hakim nyoe bahwa wali han ditem peunikah, baru geuambil wali oleh kuaket. Selesai. Terima kasih. Mungkin tidak ada SMS dan pertanyaan yang masuk, maka dengan berakhir Nyang berhubung hana soe teumanyong nyang laén dan SMS pih hana teuma lagée Abi sampaikan tanyoe, nyoe na bacut teuk menyangkut dengan enggan wali saat nyoe cit bunoe. Nyang menyangkut dengan enggan wali. Bunoe enggan wali karena hana kafaah. Hana seukufu antara linto ngon dara barô. Han geutem di wali karena hana alasan, karena hana kafaah, kan masalah laén. Sehingga diplueng teuk, iplueng bak hakim jak meunikah. Ya, diplueng bak hakim nyoe secara syar'i lah. Secara syar'i, diplueng bak hakim jak meunikah, hakim tanpa geuindahkan aturan negara sehingga geubi hukum ureuëng nyang membutuhkan hukum nikah. Lheueh geupeunikah di hakim, troh teuk ayah, "Hai keupeue neupeunikah aneuëk lôn? Kana neupeugah droeneuh han lôn tem. Peue kheun neupeugah droeneuh han lôn tem peunikah?" "Memang beutôi han lôn tem. Teuma masalah lôn han lôn tem na neuteupeue droeneuh. Ilôn han lôn tem peunikah aneuëk karena hana seukufu antara aneuëk lôn ngon calon lakoe. Seharus jih droeneuh ka neutanyong bak lôn, nyan neupeunikah laju." Nyang peutanyaan jih, nyoe hakim nyang peunikah nyang enggan wali alasan hana seukufu, nyoe pun na sah nikah jih? Nyoe peureulée peunjelasan dari Abi. Alasan hana seukufu. Hana seukufu, geujak peunikah ju hakim ranggaho, geupeuriksa wali tan. Teuma geumadan tan keuterangan dara barô, yah lôn han geutem, teuka ju. Sabab meunyoe memang geuenggan lé wali han geutem peunikah karena alasan hana seukufu, nyoe sah enggan. Dan han pasék geuhnyan sabab han geupeunikah. Maka hak wali mantong hak geuhnyan, han jeuet jak taho laén. Han sah hak wali. Berarti nyang kasus nikah liar nyan. Didatangi oleh kadi yang resmi. Kadi masa nikah liar. Nyang barô hana hak lé teukeudi pasék wali. Nyang geukheun pasék wali apabila hana geupeunikah deungon nyang seukufu. Alheuh nyan harus na keupastian enggan, maka bot lewat proses bék peugah-peugah mantong han geutem. Geuhôi lé hakim, jipeunikah ban, han kutem, baru pasék. Ha, beuna hôi di jih. Han jeuet peugah lé geuchik gampông. Hai peugah lé Teungku Imum, peugah lé geuchik, han geutem. Ha, keudeh lé mahkamah syariah baru nyoe. Terima kasih. Mungkin dengan berakhir pertanyaan dari Bapak Syazali, mungkin berakhirlah acara pengajian geutanyoe malam yang berbahagia nyoe. Demikian yang dapat kami sampaikan, kami panitia atau pelaksana acara pengajian ini. Lebih dan kurang kami mohon maaf. Billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi ditutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli halin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Amin. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Amin. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat. Amin. Wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajati. Amin. Wa tuballighuna biha aqsal ghayati minal khairati fil hayati wa ba'dal mamati innaka ala kulli syai'in qadir. Amin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم استجب دعاءنا فاشف مرضانا وارحم أمواتنا. آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. آمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. آمين. اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين. آمين. اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين. آمين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. آمين. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. آمين يا الله. اللهم اهدنا ونجنا من القوم الظالمين. آمين يا الله. وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة. آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا. آمين. والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. آمين. وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا. آمين. واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم. آمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. آمين. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة. آمين. ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. آمين. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. آمين. حاجاتنا كثير وأنت تعلم به وخبير. آمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وصلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.